Jotano lamsugo ani blogo ge chungta ge khumulwngo tini khela final nanya ni bagai thangi dong ayo tom bai sing tom busuk borok bang nagi ke sirebe watani bagai bejalong kha thangnani sokpai ke sung sokpai na khela to choli tongkha khela solma jara sokpai si watani bagai time mote time sokpai maliya borok wati phano asike borok bang khausi ki palaya o khela final mani balok khado 19 tarik mani watini bagai sini yang chelo khalawo current okre aboni bagai video upload khlaima yang tongha mobile ok subscribe ta se bagano phaje gi ang bagan mo phapai se video upload khlayu ta bano ko to net mai apun bagai ge upload khlaima yang tongha ta noro bai share khlaima yang hepon video khlai ka ban rong no share khlaijo no balok hanai video upload khlai ka ta Sungta bukan nogo firo itong like ha khela pai ke ni khela bo payo wati bo thagi thango ga thamchi ka diba khela nai furo pano wati thagan ka bati sa aram khama nai khambele achu ko ponja mana li ha nyo asuk ke be jalung suka khela nai nya baga asuk ke sungchi cover mate besak klik klik te thane ponja dong sin te jung bai phai ro jung ba ne jung phai phai bi me de ba thage de ba maro kisa ba phai de kisa